Hingke ang tini norong bagai te kaisa video tubui faika karon ani kaisa rignai ni video comment phaio omo bumor bahai ke khol kisa phunukdi hine haini bagai hingke sini rignai bumor kholman to joto tei ek wngya bole hayada kebini ba bisingti nukjago kebini ba sakati nukjago kebini ba dui pola nukjago hingke ani mo khe swkati nukjago swkati bahai khe nukjak ang tini norong no phunuknai naithok video no paiya sak omo kholmani wngkha sakati nukjaknai jaat hingke no tungsa khwtwng tungsa tisao tungtham khiklaio amtui khe kholo bisingtwi nukjaknai jaat hingkhe to tungtham tisao tungsa khiklaio hayada hingke ani mo hingke tungsa tisao tungtham khiklaio omo khe kholo ang kholmani no khe norong no kaham khe phunukgwi manliya tamoni hingke ani mo tangbaikha bwla omo no last hingke ang tei kaisa rignai takfru hingkhe ongfru khe kwtal ni siming bahai khe cheng norong no phunuknai norok ani video no chajagui tongkhe like kaidi comment khaidi share khaidi tei subscribe khaidi tei norok ano support khaidi. Oh